Aba baphathiswa batsha nguBukiwe Fanda nokwisebe lezophuhliso loluntu, uNtombovuyo Mkopane yena ngumphathiswa kwisebe lemisebenzi yoluntu. UZolile Williams yena ngumphathiswa kwisebe lentsebenziswano karhulumente kunye nemiba yemveli. Lo ebengumphathiswa kwaCogta uXolile Nqatha uye kwisebe lezothutho. Lo gama uSiphokazi Mani eye kwisebe lezokuzinziswa koluntu. UNonceba Khontsiwe ngumphathiswa kwisebe lezemidlalo. UNomakhosazana Meth yena usengumphathiswa kwisebe lezempilo. Inkulubaphathiswa uOscar Mabuyane uthi eli nyathelo lijolise ekuphuculeni iinkonzo ezisiwa eluntwini. Xa siqwalasela indlela yokusebenza nje ngokubanzi, sabona kufanelekile into yokokuba masiqinise apho sibona khona into yokokuba besinako ukusilela khona. Ezi nguqu sizenzileyo zilandela loo nto, nalapho besicinga uba singakasithatha abantu sibabeke kwiindawo ngeendawo apho sibona khona ngokwezakhono abanazo into yokokuba bangasincedisa kakhulu. Iinjongo zethu kukuqinisa urhulumente, urhulumente asebenze ngokuzinikela, siye ebantwini, sikhonze abantu, abo bantu basibeke eziofisini. Umbutho we-ANC uyazamkela ezi nguqu, kodwa amaqela aphikisayo athi olu tshintsho luphembelelwa yiyantlukwano kulo mbutho. Singumbutho we-African Transformation Movement, le reshuffling igqiba kwenzeka kweli phondo leMpuma Kapa yi-reshuffling esiyibona ukuba inanto kwenza nathi singabemi belizwe loMzantsi Afrika nabahlali baseMpuma Kapa. Le reshuffling sisixhobo esisetyenziswayo ukuqinisekisa ukuba kuviwana izigalo ngaphakathi ngemilo yangaphakathi yombutho olawulayo. The new MECs are going to have their work cut out for them, given the poor track record of service delivery in the Eastern Cape. This cabinet has its back against the ropes. Okokuqala is that we are not shocked with the reshuffling that was made today. We expected it. Of course, when those people come out of their conferences, they will always want to patch others. Ngezi nguqu mna azisevi purpose kubahlali balapha ephondweni, kodwa lilinge laka Premier negroup yakhe winileyo ukuzi entrencha in terms of dominance yabo, but also indlela yoba ngaba ba reward abantu baye babasapota. UMabuyane ukwathi urhulumente uneenjongo zokudibanisa isebe lezokuzinziswa koluntu kunye nelemisebenzi yoluntu. Uthi umsebenzi owenziwa ngala masebe awohlukanga kakhulu. Ndingulubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eBhisho.